está el Espíritu Santo. Si no sientes eso, quítalo. Aunque tú no lo sientas, el Espíritu Santo está aquí porque Él es Dios. Aleluya. Y eso nos ayuda a entender lo que vamos a hacer. Le quiero pedir a cada uno de ustedes, ¿ya se saludaron en el templo? No, dice hermano, no, muchas gracias hermano, que gentileza. ¿Se pueden saludar por favor?